mak datuk nombor imbau. Tapi sungguh pun mak datuk nombor imbau sifat nyubana ates sagalo angkunya mama. Alin ulama cadiak pandai Pak RT, Pak RW, pemuka masyarakat umumnya ates sagalo kita nanduduk samparan tagak somatang saganjue syuri sajamba makan. Baru punya diambu. Ditiruan galang yusuaso dia gih batampuak manggih babilang depadu aso mengaji depadu alih. Manula alih kadikaji manula aso kadibilang. Tempo di awal kedatanginya mak ku jauh lah kami sosong laki lah kami. Laba suruh naik kate rumah lalu jorong kedudukan. Ladu dua di kasue Bananggalo di bawah tirai natagantuang di lingkuang tabia bebulinyang. Mah kok bajalan kan iyo lalapeh payah paluah di dadu nalah karyang. Rokok sabatang melangui ayah segala yang lama minum kopi talatak lah samo kita makan. Bahannya lo kini, ketika ombak sedang tanang angin sedang selesai, pikiran sedang terbuka. Di ambo ado nantakana di hati tercinta di pikiran. Anak menampuh jalan lurih, anak menyabui kata nombana, anak membaca perundangan ciek judunya. Allah ko buliah kata ka disabui undiang ka dibaca. Sekian bana dembo mak. Allah sampai kapal mudo. Jika mananga kata kapal mudo tadi ialah kata sabana. Alah jalan terantang nobat tampuah cupak tetagak nembarisi. Di dalam baris coba lebih di dalam cupak dengan gantang alah di lingkuang adek besaku sejak dulu sampai kini nak mungkin biasa lain. Alah buah perundiang kapal mudo tadi. Kalau nak salah hembo menangan tengsi tang yang tentang undiang teraju. Mah katiko ombak sedang tenang angin serang selesai pikiran sedang terbuka. Di kapal mudo ado nantakana di hati tercinta di pikiran. Anak menempuh jalan lurih, anak menyabui kata nabana, anak memacu perundangan cia juduh. Allah ko boleh kata ka disabui undiang ka dibaca kan iyo baik tu bunyi tadi. Baru puai diambo kapal mudo. Menurut pasan biasa. Lama bunyi ganang batingkah sumani katu bajawai capek rundiang kapal mudo tentu bakembalikan lagi. Akan tetapi kok tembak nombalamai pandang bertujuan dia teh angin nombasa hujan nebabu. Ujung tantak pangkat tetikam. Tetapi kato terlimpah perundiang kan iyo kabakiambo. Tapi sungguh pun kabakiambo si peimana ates sagalo angkunya mama. Tentu di ambo dapet surang di bulati dapet baduo di paduo dapet basamu di peyukan. Di ambo ado baduo yu betigo. Rancak ambo tarik dulu kato yang pakai dia lui perunjang untuk mencari kulit dan sulit empomo picak dan selayang. Menanti pulau kapul mudo seketiko kaba pulau di kapul mudo dah. Lah sampai mada tua. Baru po dia mak. Memancung indak sekali putih mengawi indak sekali kamih mengabe indak sekali hari. Nenati hamak duduk samparan tagak somatang saganjui syurui sajamba makan. Kabatari bunyi kato yang pakai kabelo yu perundang untuk mencari golek dan sugolek empemu picak dan selayang. Menanti ambo seketiko kabapulu diambo kan iyo betu bunyi tadi. Baru punya diambo mak. Alah digarih tumah makan pahe alah dikasau laki ato. Tuah talenggak kanu mulia muju batimpo kan elo. Sajak dulu sampai kini mak. Rancak katu kan iyo dipayukan elok undiang dipabaakan. Rancak lama payukan dulu menanti ambo seketiko. Lah sampai ke Pelmudo. Baru po de ke Pelmudo. Alah beluang lah buah tampek lalu bahkan nak janjang tampek nanya. Tentu diambo lah buah taluan ke buah tampuah janjang tekanak nak buat tingke. Arti bana tentang itu alah boleh ambo bayu. Kalau begitu ambo payukan dulu ke Pelmudo. Orang tua nambo imbau. Tapi sungguh pun orang tua nambo imbau sifat bana atas sagalonya mama menduduk salah kemudian lah. Baru pun diambo. Ku bisia ialah kedengaran suara Allah kelampuan. Allah kedatang perundangan nambo di silang sepangka. Allah buah perundangannya kalau nak salah hambo menangan tagisi tang yang tentang yang telaju. Mah katiku ombak sedang tenang angin serang selesai pikiran serang terbuka. De inyu ada nantakana di hati tercinta di pikiran. Anak menempuh jalan lurih nak menyabui kata nambana anak membaca perundangan cie judunya. Allah ku boleh kata ka disabui undiang ka dibaca. Itu bana bunyi tadi.
Baru pun diambo. Sekedar kato baru nambajawe rundiangan balumuk balikan. Serai bapinta janji batibukan kabakinyo. De inyo alah menanti. Diambo itu pula nambapayukan kabaki orang tua. Satu kato ka menjawab kedua rundiangan bakumalikan katigo kandak kebahagia. Ambo ibahkan kepada orang tua. Ba pulangnya de orang tua de ambo di sekolah samo di dalam. Sekian bana dembo. Lah sampai tua. Jika mananga kato datua tadi iolah kato sabananya. Laluri temah jalan nombat tempuh lapa kaji de ulang sajak dulu sampai kini kan iyo baituna. Baru poe de datua tadi. Alah kedatang perundiangan dek silang sapangka. Alah buah perundiangannya kalau nak salah hambo manangano tagisi yang tentang yang teraju. Mah ketika ombak sedang tenang angin sedang selesai pikiran sedang terbuka. Dek silang sapangka ado yang takana dia tita cinta di pikiran. Anak menempuh jalan lurih nak menjabui kato nambana anak membaca perundiangan cie judulnya. Alah kubuliah kato ka disabui rundiang ka dibaca kan iyo baik itu bunyi tadi. Baru puas dia tua. Sekedar kato baru nambajawe rundiang balu bakumalikan. Serahai bapinta janji batibon ka bakinyo. De inyo alah menanti. De datua itu perlu nambayukan ka baki hambo. Satu kato ka menjawe kedua rundiang bakumalikan ketiga kandak kabagiah bahkan kepada ambo. Ba pulangnya ambo datua lah samo di dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru punya di ambo tua. Atih bana di lainnya. Kok kato datua bajawe capek rundiang bakumalikan laki. Tapi dia terlembak kena banyak. Yo ambo tarik pulo dulu kato yang pakai deloi perundiang untuk mencari golek pemo picak na selayang. Menanti pulo datua seketika kabar pulo di datua tua. Dah sampai orang tua. Baru po di orang tua kabatari bunyi kato yang pakai kabeloi perundiang untuk mencari golek pemo picak na selayang. Menanti ambo seketika kabar pulo di ambo kan iyo itu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Lah menurut pasan biasa tu mah. Lama makan kan yo de pasamu rancak kato de peyukan. Ancak lah orang tua peyukan dulu menanti ambo seketika. Kalau begitu ambo peyukan dulu tua. Tua. Kembali perundiangan. Di bubui istawa tapi ai urek menjulai ketapian disabui bawa bakir bamulai bakusudan. Tempo de awal tadi kan datuk matam perundiang kabakiam. Baru poe de ambo memancuan dak sekali putih mangawi indak sekali kameh mengabe indak kare. Nunate hambo duduk samparan tagak somatang saganjue syuri saja mamakan. Alah bahkan kian kita tanah itu. Banyak lah di ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alah ambo peyokan idie jemudiak lau idage. Kini lah saciuk lan bayam sadan tiang lan babasi tajun kayi lah sama lunak tajun kabatu lah samo kare. Rati bana tentang itu. Lah sepakai lo kami ate sagalonya mamak na salah kemari. Tentang kato kami nyawe keru rundiang kamu kembalikan ketigo kandak kemagiah kasilang sepangka. Ayo mau ibahkan kepada datua. Ba pulangnya datua. Ambola samo di dalam. Sekian mana ibu. Lah sampai orang tua. Baru pode orang tua. Lah saciu na bayam sadan tiang na babasi tajun kayi lah samo lunak tajun kabatu lah samo kare. Harati bana tentang itu. Lah sepakai lo orang tua ate sagalonya mamak na salah kamu dia tua. Kok tentang kato kamu jawab kedua rundiang mau kembalikan ketiga kandak kemagiah baik bahkan kepada ambo. Ba pulangnya ambo orang tua lah samo di dalam kan iyo baik itu bunyi tadi. Baru pode ambo orang tua. Ambo kok tentang kato kamu jawab kedua rundiang mau kembalikan. Ambo nasakah bidok kete orang tua. Kok balaya manapi-napi ke tengah takui di gelombang ke pulau takui di boyo. Dek cameh badan ko ilang dek ragu pedoman lapeh pado karam di lautan ancak orang tua biduk nang kodonya samo menempang badan ambo. Lah sampai tua. Baru po di tua. Kok tentang kato kamanyawe kedua rundiang mau kembalikan ketigo kandak kebahagiah. Mah datua nasakah biduk kete. Nemalaya menapi-napi ke tengah takui di gelombang ke pulau takui di bayu. Dek cameh badan ko ilang dek ragu pedoman lapeh pado karam di lautan anca ambo biduk nang kodonya sampai sipek menumpang badan datua kan iyo betu benar bunyi tadi. Baru po de ambo tua. Malah jo basobo paketurang. Rami balainya pawah kambar rami de anak orang ulaan pai babendi pulang boto.
Ambo madape surai kaba sekarang datua baindaan di mati kepercayo. Kato kamayawe undang kumalikan kamalian di datua berjalan merentuo bakato pandai nentuo ambo pandai datua sampai orang tua. Baru po de orang tua tentang kato kamayawe kedua rundiang kumalikan dari ban pulau balik kepada ambo. Baru po de ambo orang tua. Ado jo nomor umi nomor usuah setia panjang menjalankan dua untung menyudahi. Cameh jo ambo nang kanyi tagamang jo ambo nang kejatuah. Kok sentiang dak sia kemilai kurang nak sia kemenukuat lamah nak sia kemenawe ku banan nomor umi nomor usuah de orang tua. Dah sampai tua. Baru po de datua tentang kato kamenyawe karurung diang kemalikan ado jo nomor umi nomor usuah setia panjang menjalani kedua untung menyudahi. Cameh yo bunyi nang kanyu tagamang yo nang kajatuah sentiang nak sia memilai kurang nak sia menukua kan yo betu benar bunyi tadi. Baru poe de ambo tentang itu tua. Mah sungai Sariak jo bulu kasok jumai balai padang alai. Sedangkan cabiak lembo tumbok tua. Apalagi sentiang milai tenang lah tua itu. Lah sampai orang tua. Kini betul lah orang tua. Maling-maling di pinggang tabiang di pancuang anak tanyong mutuh di bawah ulang urang kabelero. Bapilin nak kunyong sariang bategang nak kenyong putih sinan juo katibonya. Pado baladang kasingalang elok baladang katanike kayu kali sadang bomo. Pado dirantang namuannya panjang elok dipuntan ya singkit sakiro kapaguno. Baru po de orang tua tadi. Kok sentiang lai kababilai kurang lai kabatukuk lamah lai kabatahu. Kalau begitu ambo coba-coba mulang purundiang. Kapal muda kamali purundiangan. Di balik-balik baba manggang diulang-ulang bak menyapuah dikaji awan baki. Tempo dia awak tadi kapal mudo matam perundang kabaki ambo. Baru po dia ambo. Mamancung indak sekali putih mangawi indak sekali kamih mengabe indak sekali are. Nunate ambo duduk samparan tagak sumatang sagajue suri saja mamakan. Alah bakantian kita tentang itu. Baru po dia ambo kini. Dulah mencari golek dan segolek empomo picak dan selayang. Mah adek labuah dua bersimpang adek kampung berok babero adek dudua iyo beyo. Dia ulah mempeyokan. Agak terlambat rundang kapal mudo ambo kembalikan kaba apulo de kapal mudo ta. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Dia adek labuah dua bersimpang adek kampung berok babero adek dudua iyo beyo. Dia ulah mempeyokan. Agak terlambat rundang ambo kembalikan kaba apulo di ambo kan iyo bayi tubuhnya tadi. Baru po dia ambo mak. Kalau menurut kukui jangku, kok terlambat alun talalai bana dolai mak mah singgo alun barasa duduk ambo di siko dolai. Dah sampai ke pemudo. Baru po de ke pemudo. Kok terlambat alun talalai bana dolai mah singgo alun barasa duduk ke pemudo dolai. Kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru po de ambo ke pemudo. Mah anak senangis dalam dubuak dipapih mangko kadapik lah tenang aja tak kubian. Ibarat menangi hambo laba pujuk ibarat tagamang hambo laba jawe iyalah senang rasa perhatian. Banyak lah dia hambo kini. Labampiang picak-picak lah begilyang bulik-bulik lah dapik picak na salayang lah dapik gulik na sulit. Lembak nan daripada itu. Kok kemudian lah santak galah kaili lah sarang kuah gayung lah tantak galah kenapa lah terpasak ikan kampang. Dia teh jalur terserak di bawah luka tatanak kama bantiang kabasigai. Lah kambo pulo kamu lampur yang ke perumudo tadi kaba pulo de perumudo ta. Lah sampai mak. Baru po dia mak lah bampiang picak-picak lah bagilyang bulik-bulik lah dapik picak nan salayang lah dapik kulit nan sulit. Lembak nan daripada itu. Kok kemudian lah santak galah kaili lah sarang kuah gayung lah tantak galah kenapa lah terpasak ikan kampangan. Dia teh jalur terserak di bawah luka tatanak kama bantiang kabesigalai. Lah kama pulo kamulang dia ambo tadi kaba pulo dia ambo. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru puan dia ambo mak. Indak baca ribana tanjong nang babali umpamo cantia nang balik. Asal terabi lek katumbuh biar terletak nang jubone. Walau di dalam duit basah bayi di puncak gunung hijau. Dan dia ambo sembarang tapik terima suku mak. Lah sampai ke mundo. Baru po de ke pemudo nak baca di banar tanjong na babali umpamo cantia na baliku. Asal tarabi le ketumbuh biar talatak nyebone. Walau di dalam basah bayar di puncak gunung hijau na ke pemudo sumarang tapik terima suku kan iyo begitu bunyi tadi. Baru po yang diambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Allah mau peyokan ilia jo budiak lawi idage.
Kini lah seciok lo na bana ayam la sedentiang na babasi tajun kayi la samoluna tajun ka batu la samokari. Arati bana la sepakai lo kami ate sagalonya mama. Balawi lawe padang leba baluangan la buah tampek lalu bakanaan janjang tampek naya. Mah kabui bakabui asuk dama antaro togo jo pelito. Sabui la sadona bana antaro kito bahadapan ko. Sekian bana debo. La sampai mak. Baru po dia mak. Balawi lawe padang leba. Alah baluang la buah tampek lalu la bakanaan janjang tampek naya. Diambo tentu la buah taluang nang kebo tampuah janjang takanak nang kebo tingke. Arti bana tentang itu. Alah buli hambo baca berundiangan. Diambo lah senang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Kalau begitu serai undiang sementara mak.